Ma ville, unique, familière et inimitable. Je me suis décidée à t'écrire. Mon nom, sans importance. Quelle différence cela fait-il? Ce qui compte, c'est que je sois ton habitant, le plus ordinaire, le plus commun, dont tu es pour la première fois privé aujourd'hui. Mon absence ne t'affecte probablement pas tellement. Tu es si varié, tu as tant de visages. Magnifique, sage, profonde, tu n'as aucun besoin de moi. Vois, tes belles rues et tes larges avenues, tes parcs si verdoyants et tes boulevards si propres, tes constructions luxueuses et tes vestiges uniques. Et ton fleuve. Ah, la Seine, sinueuse, mystérieuse. Quelle vieille ville enchanteresse, éblouissante nouvelle ville. Tout cela crée ton unique et incomparable apparence. Ma ville, que tant de grands hommes ont glorifiée. Mes paroles sont ternes sans doute, parmi toutes ces louanges. Malgré tous mes efforts et mon exaltation, je n'ai pas le pouvoir de dépeindre l'étendue de ta puissance et de ta vulnérabilité. Et je n'en suis pas capable. Tu n'en as d'ailleurs aucun besoin. Mais aujourd'hui, tu t'es retrouvé sans moi. Peut-être pour la première fois depuis de longues années. Pour la première fois depuis de longues années, tu peux tranquillement souffler. Souffler à plein poumon, car tes rues se sont vidées de la puanteur des embouteillages klaxonnants. Tes trottoirs ne sont plus envahis des traces d'innombrables semelles et de talons. Les rampes de métro ne sont plus salies par des mains fatiguées. Les chaises des cafés ne supportent plus les dos indifférents. Les vitrines alléchantes ne soutiennent plus de regards dévorants et insatiables. Les cours d'école ne résonnent plus des rires insouciants des enfants. Et les ruelles obscures n'entendent plus les baisers secrets des jeunes amoureux. Et combien d'autres choses as-tu encore perdues en une journée, abandonnées à toi-même? C'est donc le destin. Tu me manques. J'ai sous les yeux des images de ma lointaine enfance. Me voici courant dans la rue, faisant claquer mes pieds nus sur les pavés mouillés et rugueux. Je m'appuie contre les murs, froids des vieilles maisons, fermant les yeux et écoutant le murmure de feuillage d'été. Je respire les odeurs alors inconnues des cafés délavés par l'averse. Et ensuite, trempé jusqu'à l'os, je comprends que ce n'était pas de la pluie, pas du tout. Ce sont mes larmes. Ma ville, pardonne-moi de t'avoir polluée, souillée et défigurée, d'avoir été sans cesse pressée, ne prêtant pas attention aux douleurs et aux souffrances qui t'étaient infligées, en t'accusant, ma ville, de ce dont tu n'étais pas responsable. J'ai souvent voulu m'enfuir, te quitter. Mais pour aller où? Là où tout semble meilleur, plus prestigieux. En fuite, j'étais soudain prise d'une nostalgie sotte, d'une nostalgie et du poids soudain d'une culpabilité écrasante. Pardonne-moi de ne pas t'avoir estimé, de ne pas t'avoir aimé. À présent, je suis seule et il me faut vivre avec. Ma ville, repose-toi. Repose-toi de moi, je t'ai fatiguée. Quant à moi, je continuerai de vivre. Et chaque jour, je comprendrai plus clairement que sans toi, impossible.